anthu ali munakhazikitsa chipani cha ndale ineyo nakhazikitsa kuti ndikhazikitsa munakhazikitsa panopo salu munadinda za chipani ndizoona pamene zapota anthu amalankhula zinthu zimene auna ndikuganizira ma t-shirt ndili nawo okay ma caps ndili nawo nsalu ndili nazo zambiri koma pa nsalu padindidwa chani padindidwa Odya Zache Alibe Mlandu zipewanso Odya Zache Alibe Mlandu ma t-shirt Odya Zache Alibe Mlandu ndejani imene that's a development philosophy Odya Zache Alibe Mlandu amene akuononga boma ambiri watu sadya zawo tu yayi sadya zawo waba uyuze chamuona yoti waba ukandiululaso ndikuulula komanso mmene aba corruption muja aini milandu amalawi ambiri tindule sipano tikuona anthu ambiri akumapempha philosophy imeneyo kunena kuti we want a Malawi where the youth and aliyense azigwira ntchito osamangotenga zinthu ngongole tini ngongole anyamata tupasani ngongole amaitanira ngongole munaimva ngongole ikuitaniridwa ngongole bwera Chakhaza tupasani ngongole mesa kumakhala kwadziwitsa anthu pali mwayi ngongole oitanidwa ndi opya bwera ndipasani ngongole inu simunalipemphe ndipasani ngongole kuti iwo chaganizitsa kuti ina ndipase ngongole ndifuna muzipanga business I'm telling you ndifuna ndipase ngongole ndifuna muzipanga business that's not good inuyo ndi brain we should build your capacity kuti inuyo malata muzigula inu muzikapasa agogo anu osati ndigulire ne malata iya muziya zanu that you can make an independent a decision so ine ndikukana zoti anthu azipasidwa zinthu kumalandira zinthu ndiye Odya Zache Alibe Mlandu mungoti philosophy ndiye imene chimambira chipanicho cha ndalemo ngati chimambira chipani mwandale chimamba choncho ine sindingakususeni koma ndikukamba zalero masomphenya anu ndi otani Odya Zache amatani zikathera pati zimene zizi 5 or 10 years from now kumene takathera kuti kaona komweko ndeku ndaleko kumeneko nangasimwatuza ndinu ndikususeni ngati nde pa salu pamene pomayikapo nkhope ya munthu kapena ndi philosophy muzayiona saluyo pali nkhope ndikuti muzayiona saluyo ilipo mungana ndiuza tu kuna kuti bweresa saluyo ya Odya Zache Odya Zache Alibe Mlandu ndipo salu imeneyo azimayi avala nsanje tukaronga ma t-shirt so chimozimozi ma caps chimozimozi avala Odya Zache Alibe Mlandu si chipani yayi ndama zimene zichokera kuti ndagwira ntchito kwa adra zaka zokwana zingati 20 chakuti and I've been the highest paid person mwadramo because ndali manager programs director deputy candidate director and I've been acting candidate director komanso ndaenda maiko siyana ndinazi zanga ndiponso ndimanena kuti akabwera ajamati ndalama zitenga kuti nitakwapanga print or bank kuti apena ku bank yako kuti mukafufuze chifukwa imene ufuze manje kuti why would someone invest in a philosophy like that? Well, I can invest in that philosophy because I strongly believe that that's the only way Malawi can be transformed. Aye. Nakasema ndifunza ndikuyankheni? Iya, ndikututsa zimene mukunenazo. Okay. Salu ipanga transform bwanyi. Nde sinezi kwa kazuku kanikazo zoti ma handout, ma chanchani. It's the same. No, it's not. Inu mukapita ku sukulu ndikakupasani buku. Kuti muwerenge. Ni salu zasiyana? Podi saluyo pali message. Mafuna dinde mabuku ndi apasa anthu. Message yanga ndadinda pa salu, ena ndinda pa buku. Ndiye mafuna ni salu message yanga ndinde pa buku. Anthu akumudzi ndi apase buku. Kuti Odya Zache Alibe Mlandu awerenga. Azivala Odya Zache Alibe Mlandu aziwerenga. Chifukwa sizimukwanira aliyense. Koma kwampasa buku likhala nyumba. Akavala salu aziyenda. Ndiye kubwera 2019 iri kutsogolo. Ndiye Odya Zache Alibe Mlandu ndi 2019 muzoona bwanji. Inuyo chimene mufuna kuona acho pemphera ndi muchione.
chimene mfuna kuchionacho pa 2019 pempherani kuti muchione.